Okodoman honeymo nakane manabiwe. Okoman anande adelendo wana. Ede ugo mezinde mo bedele na mawana walutimo. Ezende mawundela. Livande malutimo. Emabana mara tambule nevanega. Ele kone ya benyango. Ele kamone ajamoma. Makaka malodi. Kwekondana naka. Makama liano de kwene mene borose. Manaka sumedo na na kwabondo bule bamalama. Ana bula za buluti ananda. Ibo na mege no nege nonu. Ndiso na mege no nege nonu. Ibo ni ne kwedu. Ekene mona unege nonu. Ekene mekene nikene jele kulongana wa. Obya munu tempo nono. Makaka nurago. Eba maka muje temma uwe sora baba na nige. Obya munu tena muje kunono. Ekene mo esa manda mo moju le mutu bono didi nebuta. Obya munu tena muje kunono. Makana bara tambure niwe. Ema bobodo butere nuturo chemena mabano na moro chopo. Mabana tambure niwe. Ari rebo mo na mawada go. Hoteri na twari ari go ngende monaka. Edi mari be na moro go kamala male. Ewe ugwe meze. Harururo. Maro. Ari rebo we na mo malose. Sebe we go na babo. Urebo na me kene no kani we na gwalunge wo. Wadada. Ubana je pa walo we maboku to mo bejele go ta na nale na. Ekene ko mo ge kene no kani we na gwalunge wo. Eli we na balonge na ma. Eno bale. Obya mo no chana mo de ku na na. Ugwe na ja. Ugwe na ja. Agana sore sama pami vende kamalonge nama. Ema baba na tambolo. Ede weni ke. Moro bude nuturo chona mo banda moro chomo. Mama meri no yemera mamere. Ore wori mere mamma. Ekana ba gamma kana la de gogo. Ore sa de ra